soni saya bɛna i n'u fara. Allahu akbar. Fɛn wɔɔrɔ bɛ yen olu kɛ i senna sabara ye, i k'o kɛ i kunkolola fugulan ye, i k'o k'i kanna duloki ye, i k'o kɛ i cɛsiri jalan ye. A fɔlɔfɔlɔ ye jumɛn ye? Bangebaa bɛ e mɔgɔ o mɔgɔ bolo dugukolo sanfɛ, i janto a la waati ko don. Ni e ma taa a ɲɛ a bɛ taa i ɲɛ, wa i ka arijanaso filɛ dɛ, siga foyi tɛ a la. minnu bɛ yen ni olu ta dɔ taara k'u to, hali k'i bangebaa to lahara n'a bɛ kaburu kɔnɔ e tɛ se ka duwawu sɔrɔ dɛ. Min ka di a ye e ka to k'o kɛ a ye. Saraka dɔrɔmɛ 20 ni a 100 ni a 200 misiri jɔko la olu bɔ a ye. O bɛɛ lajɛlen ye bangebaa duwawu sɔrɔlen dɔ ye a fatulen kɔfɛ dɛ. Ayyuhannas, a teriw fana olu minɛ i bangebaaw ye, i k'olu bonya. Hadamaden se t'i ye, Ala ye min f'i ye o kɛ. Bangebaa ko la kana fitinin t'a la, fitinin tɛ a la, a fɛn bɛɛ lajɛlen ye belebele ye. Ala ka ne n'aw bɛɛ lajɛlen kana ka taa arijana sɔrɔ sira teliw ma. Ayyuhal afadul, min ta b'a bolo min ta t'a bolo, e bɛ se k'aw bɛɛ lajɛlen duwawu sɔrɔ dugukolo sanfɛ ani dugukolo duguma. Ayyuhal afadil, ayyuhal akarim. Fɛn wɔɔrɔ filanan o ye sinji tugu ye dɛ. Sinji tugu kana kɛ sinji tigɛbaa ye, sinji dilan kana kɛ sinjiw farabaa ye. Muso i nana cɛla min na, n'i ma balima ninnu kala ɲɔgɔn na kana don u ni ɲɔgɔn cɛ. N'i ye du o du cilen ye ni musow tɛ, denmisɛnninw don wa barika tɛ u caman na ka du jɔ dɛ. Ayyuhal akarim, cɛ i kana i ka du to musow bolo n'u bɛna i ni kɔrɔw ni dɔgɔw bila ɲɔgɔn na. Muso ninnu ye dunanw ye, u nana aw ka sow de jɔ, nka olu tɛ bɔ kabila kelen na, o fadenyani bɛ u ni ɲɔgɔn cɛ. Aw dun bɛɛ lajɛlen ye kabila kelen mɔgɔ ye. A yi wuli i ka jɔ, dutigi i jɔ, i jɔ, i jɔ, i jɔ. A ka fɔ dutigi ma ko a ka kuma ka ca, o ka fisa a ka fɔ dutigi ma ko a kun bɛ kɛ ka dutigi yɛrɛ to balo la. Ala k'an kunnaja ka laban ko ɲuman di an ma. Ayyuhal afadil, fɛn sabanan ye mun ye? O ye i sali waati la, i sali jamana i seko hakɛ la. Fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen kɛ. Alakira fatura sallallahu alaihi wasallam a bɛ ka mun de fɔ a ka kuma labanw na? As-salatu wa ma malakat aymanukum, as-salata wa ma malakat aymanukum. A ko sali ani a ye jɔ minnu b'a bolo mara la, walima furu ɲɔgɔn a y'u tɔbɔtɔ a ka hinɛ na. Ayyuhal afadil, ayyuhal akarim. Duruna o ye i bɛ fɛn fɛn kɛ i ŋaniya khalasilen n'o tɛ fu b'i bolo. I bɛ ɲuman fɛn fɛn kɛ mɔgɔw ye Ala ɲinini a ye dɛ, n'o tɛ i tɔgɔ ko bololankolon. I bɛ ɲuman min kɛ mɔgɔw ye, n'i y'a kɛ ko mɔgɔw k'a fɔ tan u k'a don tan, taafan kelen tɛ mɔgɔw ka foyi la. U b'i tanu bi i ko min n'a fɔ e ka fisa diɲɛ bɛɛ ye. Fɛn ni mana tɛmɛ i n'u cɛ, walima n'i ma fɛn di sini kɛnɛ, u b'a fɔ karisa tɛ foyi ye, an y'a dɔn karisa ka wari a tɛna to a bolo. Hadamaden caman bɛ ten dɛ, n'i bɛ ɲuman min kɛ a kɛ ka Ala ɲini dɛ, n'o tɛ i tɔgɔ ko fu lahara dɔ i tɛ taa foyi sɔrɔ i ɲɛ. Wa sɛtanɛ bɛ tila ka mɔgɔ ninnu bila tuguni k'u su k'u bila la, u bɛ i fisiri waleya, barisa a ko ma sigi Ala ko kan. N'i ka ko tɛ Ala ko ye, Ala tɛ i protéger abada, Ala t'i tanga abada, a tɛ ko lafara ka b'i ma abada. Ayyuhal afadil, wɔɔrɔnan ye jumɛn ye? Nafolo min b'i bolo mun kosɔn a ka barika, e k'i ta k'a la, i denw ka n'u ta k'a la. Saraka bɔ caya fantanw ma, saraka bɔ caya muso cɛntanw ma, saraka bɔ caya yatimɛw ma, dilanni caya n'i ka nafolo ye sinjiw la. Jaka bɔ a bɔ cogo la, kana bakhiluya dɛ, jaka tɛ foyi ye, fɛn caman yɛrɛ tɛ. 1,000,000 jaka 5000. E mana kɛ silamɛ ɲuman ye, e bɛ saraka min yɛrɛ bɔ san kɔnɔ, o jɔyɔrɔ bɛ o la wa? Ala ka ne n'aw bɛɛ lajɛlen kari. Ayyuhal afadil, fɛn wɔɔrɔ fana bɛ yen, olu fili i si bɛɛ i kan'i kɔfilɛ olu la. Olu bila i sen kɔrɔ, u yirisun kana falen tugun bilen abada.
fen woro be I senda oluka u yiri sun kana falen tuguni ishibe u fili I kofe I kani kofle ula iki senda ukana falen tuguni abada ukana wuli ikanyana maya bela gelena o fen woro flaye jumenye o ye shetane baraye flali kela u feta soma u feta nka mana gwana mbita klebi fe nka mana gwana mbita koron fe mbita ninyorola niyenye ko baliye niyetege ko baliye har na ya soro alkaba kabika ikashia kono ikasa alkaba kono ikasanga keke afininye ukata ifsudo yoro sanmambala ate foyinya iye kortitigi to ko jahannama de mimbita ayoro la flelila mawodla ani mo salila abekelenye itinte islamiyana fiyo ibita tasumana ala ka kuma kando ala fana ka kuma kando ibita jahannama kono itebo abada bada ala kanena bela jelen kiji kortima kortitoy aharamnya ikafli ikisemba kola flanka fo